Pośród 22 europejskich krajów, Polska ma najwyższy wskaźnik zgonów na drogach, jak wynika z obliczeń ekspertów rankomatu.pl. Każdy miliard przejechanych kilometrów okupiony jest w Polsce śmiercią 12 osób. W Norwegii, dla porównania, przy takim samym kilometrażu dochodzi statystycznie do dwóch wypadków ze skutkiem śmiertelnym. Tuż za polskimi drogami w statystyce znalazła się uwielbiana przez urlopujących rodaków Chorwacja. Tam również znacząco przekroczono europejską średnią, która wynosi Odrobinę ponad 6 zgonów na miliard kilometrów. Eksperci Rankomatu dokonali również obliczeń śmiertelności na drogach w przeliczeniu na milion mieszkańców. W tym zestawieniu Polacy również nie wyglądają najlepiej, mają trzecie miejsce w Europie. W latach 2016-2019 życie w wypadkach drogowych straciło 85 Polaków na każdy milion populacji. Więcej było tylko w Rumunii. 96 i Bułgarii 90. Najmniejszym wskaźnikiem poszczycić się może Norwegia. W tym kraju w zdarzeniach komunikacyjnych ginie czterokrotnie mniej osób zaledwie 20 na milion. Tylko odrobinę słabiej według Rankomatu wypada Szwecja i Szwajcaria, osiągając wynik 22 zgonów na milion osób. Najcenniejszym, co można stracić w wypadku drogowym, jest niewątpliwie życie. Ale jak się okazuje, nawet to ocalone może zostać całkiem skutecznie zatrute brakiem obowiązkowego ubezpieczenia OC. Jak podaje Rankomat, aktualnie w Polsce ubezpieczeniowy fundusz gwarancyjny dochodzi wierzytelności od dwóch prawdziwych rekordzistów. Obaj kierowcy, wbrew obowiązującym przepisom, wyruszyli w podróże bez obowiązkowego ubezpieczenia OC. Mieli pecha. Bowiem ich wojarze zakończyły wypadki, których byli sprawcami. Dzisiaj muszą za to naprawdę słono zapłacić. I nie jest to pięciotysięczny mandat za brak polisy. Jak podaje rankomat, fundusz obciążył ich łącznie kwotą 1 miliona 400 tysięcy złotych. Jak się dowiedzieliśmy, w minionym 2019 roku ubezpieczeniowy fundusz gwarancyjny o obowiązkowym ubezpieczeniu OC musiał przypomnieć ponad 120 tysiącom polskich kierowców.